Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalata wa antum sukara. La taqrabus shalata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Bagi dua ju. Bagi dua ju. Lôn Hanif lôn. Hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban. Dek, cok kursi dah batuk dek, dek. Cok kursi dah batuk dek. Cok bang. Ma taquluna wa la junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu. Wa in kuntum mardha aw 'ala safarin aw jaa ahadun minkum. Jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa. Mundur di bawah. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Fatayammamu sa'idan thayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum. Innallaha kana 'afuwan ghafura. Hah? Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yashtaruna dhalalah. Yashtaruna dhalalata wa yuriduna Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. شكرا لله. Karena watée Rasulullah pajoh makanan, geulangkah bak rumoh Jabir uroe Senin, beurangkatlah Jabir woe. Oh, dikala toh Jabir keudéh u rumoh, Jabir seunang that até geuhôi peurumoh. Hai Mak Sinyak! Eh, Mak Sinyak! Na lôn, Bang. Alhamdulillah, Mak Sinyak. Pakon, Bang? Rasulullah na watée geupajoh makanan ngon geutanyoe, ngon keuluwarga. Pajan, Bang? Uroe Senin. Gét nyang meunan. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn muliakan. Singkat cerita tapeugah. Tibalah bak saat pesta Rasulullah untuk jatah makanan ngon peurumoh Jabir dan ngon keuluwarga Jabir. Maka Jabir bak watée nyan geukheun bak peurumoh, "Hai Mak Sinyak, gata beurangkat jak u dapu, gata takheun peue nyang mungken. Lôn beudôh, lôn jak sie kaméng." Sehingga singkat cerita tapeugah, cok kaméng teuseubut lé Jabir, bak watée nyan aneuk si Jabir. Diseutôt sajan si Jabir dua droe. Sidroe teuk aneuk Jabir diseutôt mak bangun di dapu. Sehingga bak watée nyan, coklah kaméng lé si Jabir, ipeuéh kaméng. Dikala ipeuéh kaméng lé Jabir, aneuk si Jabir dua droe tinum peue nyang dipeubuet lé si Jabir. Maka hana lé keumudian, geusie teuk kaméng neubun lé Jabir, geusie, geusie. Putôh takue saboh kaméng. Peuduek sampéng, geupeuéh saboh teuk, ikoh nyan ban dua boh ka lheueh geuseumeulih kaméng. Geucok kaméng nyan lé si Jabir, geupeutamong keudéh u dalam. Sikin nyang bak jaroe meunoe nyang geusie kaméng, roh geupeuduek di ateueh kayée nyang keunaleueng meunoe watée geusie kaméng. Hana trép keumudian, lheueh geupeuéh kaméng lé si Jabir geupeutamong u dalam. Rupa jih aneuk si Jabir ikalon peue buet yah jih meunoe, meuiho di adék, "Dek, peue na, Bang?" "Ayah sie méng mak nyoe. Ayah sie méng." "Jadi kiban, Bang?" "Éh ka." Iéh adék, isie lé abang. Iéh adék, isie lé abang. Putôh takue adék. Di saat ka maté adék, rupa jih adék saboh teuk bak plueng-plueng meunoe ka troh sajan abang jih lom. Iho lom, "Dek, keunoe kajak." "Peue na?" "Ayah sie méng meunoe." "Ah, jeuet, Bang." Troh adék keunan. "Pat ayah sie méng?" "Kaméng ka geutamong dalam. Ayah dua boh sie méng meunoe." "Man abang pat saboh teuk ka éh ka?" "Ayah dua boh sie méng, nyoe baroe saboh, saboh teuk éh ka." Tidak kuat. Ban dua boh aneuk geuh meuninggai. Gara-gara dipraktek dikalon ayah sie kaméng meunoe. Tapi aneuk mandua boh meuninggai dua bak Allah. Hana trép keumudian, peurumoh teungoh meucang bawang, geukalon sikin ka hana. Ban geujak geujak kalon sikin, geujak cok sikin bak teumpat Jabir sie kaméng meunoe. Ban geukalon aneuk ka mandua boh ka teubaring. Geutanyong lé mak bak abang nyang tuha, "Hai nyak, adék pakon nyoe mandua droe ka maté?" "Lôn kupeuranté lagée ayah nyoe. Ayah sie kaméng dua boh, ilôn hana lé kaméng, hana kuteupeu sie, adék nyang na dua boh, takue adék kok." Peue jeuet lé peurumoh. Ya Allah, uroe nyoe ya Allah lôn peurayeuk uroe lahé Rasulullah ya Allah. Ya Allah, lôn uroe nyoe ya Allah lôn ulang Rasulullah ya Allah, sajan makanan ngon keuluwarga lôn ya Allah. Tapi nyoe ya Allah, akibat nyang lôn tanggong uroe nyoe ya Allah, aneuk lôn dua droe bak Allah. Cok aneuk geuh nyan geubalot deungon duka, darah meuhambur, peutamong keudéh u dalam, geusöm bék geuteupeue lé Rasulullah. Nyang bawa Rasulullah bék geuteupeue, nyang aneuk mandua droe ka woe bak Allah. Sehingga singkat cerita kaum mak dan kaum ayah ulôn tuan peumulia, dikala bak watée nyan tibalah saat nyang meunanti, yaitu Rasulullah. Di saat nunggu troh Rasulullah keunong u rumoh, makanan ka lheueh geusediakan lé Jabir ngon peurumoh, aneuk keutinggai sidroe dua droe teuk ka meuninggai, ka geusöm bak saboh teumpat, watée keunoe jana lé peurumoh ngon lakoe, watée lheueh geupajoh makanan Rasulullah, barô geuseumayang aneuk jih. Troh Rasulullah keunong u rumoh, geutôb pintoe. Geubri saleuem lé Rasulullah, "Assalamualaikum." Geujaweueb lé Jabir dalam, "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe lé Jabir, ban geukheun keu Rasulullah di dunia. Hingga geukheun lé Jabir, Rasulullah tamong u dalam, gét, tamong Rasulullah u dalam. Di saat ka lheueh geutamong Rasulullah u dalam, Jabir neukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, Rasulullah, cacap makanan nyang ka lheueh kamoe sediakan." Gét neujaweueb lé Rasulullah. Rasulullah bak watée nyan dalam keuadaan geuduek meutikui. Rasulullah bak watée nyan geuduek dalam keuadaan meutikui. Geutanyoe Rasulullah, neukheun lé Rasulullah bak Jabir, "Jabir, na lôn ya Rasulullah. Gata undang lôn u rumoh ya Rasulullah, cacap makanan ngon keuluwarga gata ya. Nyoe ya Rasulullah, meunyoe lôn cacap makanan, lôn undang cacap makanan ngon keuluwarga gata, pat mang keuluwarga gata?" Aneuk gata lôn teupeu lhèe droe, pakon teupeu sidroe nyang laén nyoe, dua droe teuk ho. Hana ya Rasulullah, cuma sidroe. Na. Hana teuk kemudian Rasulullah meutikui lom. Kheun lé peurumoh, "Ban jara mama." "Ho, meunan jara." "Nyang sintok gara-gara droeneuh." "Peue jih gara-gara lôn?" "Keupeue na peuduek pike ni na, neukalon lagèe nyoe." Ka lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Bang, peuduek meuduek. Bagi bang, bang. Cok aneuk deh. Ma aneuk kami nyan, cok aneuk. Hana lé kami nyan mampu darah, cok. Aku deh cok ayo. Leubeh keudroe namanya, aku cuba tu. Beudôh peurumoh, beudôh lakoe, cok aneuk bandua droe nyang ka meuhabo deungon darah, beuet di hadapan Rasulullah, neupeuéh di hadapan Rasulullah, aneuk bandua droe, Allah, darah meuhabo. Neukheun lé Jabir, "Ya Rasulullah, nyoe pat aneuk lôn ya Rasulullah, han jeuet lôn peugah lôn ya Rasulullah, kan karena aneuk lôn bandua boh ka woe bak Allah." Pakon jiwoe bak Allah? Rasulullah mantong lam likot, tapi jawaban Jabir jaweueb, "Pakon jiwoe bak Allah?" Karena ya Rasulullah, watèe kamoe sie kaméng ya Rasulullah, rupa jih aneuk lôn jipraktek dikalon lagèe buet lôn meunoe. Jadi meuikoh di padé nyang koh nyoe saban nyoe. Gét, hana trép kemudian geutanyoe Rasulullah. Watèe dikalon geutanyoe Rasulullah, aneuk gobnyan bandua droe nyang ka teutap woe bak Allah, meutanyoe lom udép lagèe soe. Nah, ayo. Nyan hikmah khanduri mulod, aneuk dua droe ka maté jatah woe bak Allah, tapi aneuk udép lom bandua droe. Mak Abu Rusyid nyang berbahagia. Maka geutanyoe mak, ingin tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Nyan ban hikmah nyang geubri lé Allah. Mak Abu Rusyid lôn berbahagia. Sigohlom lebar lôn keuneuk peugah haba mak. Lôn keuneuk tanyong lé mak. Peue tujuan jak keunoe? Ya, kadang teungku. Teungku teuka itam lagèe lupa pun kadang nyoe. Toh na kadang? Na deungon lucu. Meunyoe na kadang lucu, mak, pancuran nak waju. Peue na kadang deungon lagu? Pita lagu ilôn kon penyanyi. Kaleuem lagu baik. Ha. Syekh di Lodipong. Maka tujuan malam nyoe mak neuniet lam até neukasa, ya Allah ya Rabbi. Neujak malam nyoe geulantoe neujak beuet. Insya Allah mak. Droeneuh titip ayunan langkah nyang neuayun, titip langkah nyang neujak, nyan banmandum geubri yaitu pahala lé Allah. Mak Abu Rusyid lôn nyang berbahagia. Malam nyoe geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang bahwasan jih geutanyoe yaitu tapeugét maulid. Mak, maulud nyoe geucok daripada peuet droe kata-kata nan ureueng. Nyang pertama mak geucok mak daripada kata-kata yaitu Aminah. Peue makna Aminah Teungku? Makna Aminah yaitu aman. Ya, insya Allah mak, meunyoe droeneuh neumaulud na Aminah, insya Allah droeneuh aman. Insya Allah droeneuh han karu ngon lakoe. Keunong sigoe-goe mak, tapak syurga biasa. Hah? Wah, dengan woe, cakap lé lakoe nyoe. Nyan watèe cakap lakoe, watèe tipak lé lakoe nyoe keunan mambuka, nyan bèk peue teulepak lakoe. Nyoe blu neujak keudéh luwa neukalon leumbô sidok beukeudua. Meunyoe sidok leumbô 20, tapak 20. Hilang 2013, dapat 2013. Berarti droeneuh syeuruga 53. Nah, yang pertama daripada kata Aminah. Yang kedua daripada kata-kata Asyifa. Peue makna Asyifa? Yaitu obat. Nah, dan nyang tuha inoe ka muphom toyo kan? Nyan teupeugah mulod geucok daripada kata-kata Asyifa. Makna Asyifa, obat. Yang keulhèe geucok daripada kata-kata Suaibah. Makna Suaibah, pahala. Yang keupeuet geucok daripada kata-kata Halimatus Sa'diyah. Peue makna Teungku Halimatus Sa'diyah? Yaitu keberuntungan. Nak meurumpok peuet boh kata-kata nyan daripada kata-kata Aminah, Asyifa, Suaibah, Halimatus Sa'diyah, nak meurumpok peuet boh kata-kata nyan Teungku, beuna peuet boh. Cara tarumpok peuet boh nyan beuna peuet boh. Yang pertama geutanyoe tapeugah keu mulod, beuikhlas. Nah, yang pertama beuikhlas. Na ikhlas mak ngon khanduri? Na ikhlas abu ngon khanduri? Watèe mè boh iték keu meulasah, ikhlas, ikhlas. Mè boh iték meulasah, watèe geuplah lé deungoe ka mulai dalam. Mak, meunyoe ikhlas geutanyoe mak tapeugah khanduri laén meunit, nyan saboh mak neuseudeukah, 10 geubalah lé Allah Taala. Han patéh mak? Ci lôn peugah contoh saboh. Di gampông nyoe na sidroe ureueng inong. Nah, na sidroe ureueng inong janda. Buet geupulang-pulang ureueng peue. Ha? Buet pulang-pulang ureueng peue. Na turi ureueng peue lé? Kadang gahé na abang anggota. Di ureueng inong nyan buet dipulang-pulang ureueng phon, sabe-sabe pulang-pulang ureueng phon. Sehingga watèe panen ka abéh geupot geupeubloe banmandum. Nyang na geurumpok péng kadang-kadang 10.000, nyang na geurumpok péng kadang-kadang 15.000. Sehingga bak ureueng phon sabe-sabe geupot teungku, nyang na geurumpok péng tinggai. Tinggai lam até geuh nyan lé ureueng tuha nyang pulang ureueng phon nyan. Ya Allah. Ureueng phon, ya Allah, sabe ka lheueh jak peubloe, ya Allah. Teumpat na tinggai, ya Allah, padub boh teuk. Bah lôn cok keudeh lôn jak seudeukah keu gurèe. Ha, geuseudeukah keu gurèe. Beudôh di jeda nyan, cok ureueng phon nyan teungku, pasoe lam plastik, geumè keudeh bak rumoh gurèe. Geutotok keudeh bak rumoh gurèe. "Assalamualaikum." Geujaweueb lé gurèe, "Waalaikumsalam." "Oh, kak na kah?" "Peue na?" "Hana sapeue gurèe, nyang na bak ureueng phon gurèe ha. Ka abéh lôn peubloe, dudoe tinggai lôn gurèe ha. Hana sapeue na ureueng phon nyang na." Gèt nyang meunan. Dudoe geuhôi aneuk lagèe, "Rahmi! Wan, Abu, keunoe tulông gata jak siat." "Gèt, Abu." Oh, troh keunan Rahmi. "Peue na, Abu?" "Nyoe pat tulông cok ureueng phon nyang geumè lé kak na, peutamong u dalam silok lam kulkas tadi." "Gèt, Abu." Geuduek kak na ngon Abu. Lheueh geupeugah-peugah haba hana trép, keumudian geukheun lé kak na, "Abu, nyoe uroe pih ka jula Abu, lôn neuk lakèe idin Abu nak woe." "Bèk lé gata woe," dudoe geuhôi aneuk Abu. "Ali! Wan Abu! Tulông gata jak siat keunoe." "Gèt, Abu." Oh, troh si Ali keunan geukheun, "Peue na, Abu?" "Kak na geujak keudroe keunoe meuasoe jaroe. Nyoe watèe geuwoe kak na bèk kosong jaroe, beumeuasoe cit." "Ma peue na, Abu?" "Cok kaméng nyang na lam weue." Jok geuh kak na. "Gèt, Abu." Beudôh si Ali cok kaméng jok bak kak na. Kak na ka na kaméng. Hana geuteu'oh kheun lé, "Ya Allah, ya Rabbi, kok na akai Abu nyoe, ya Allah. Neubi kaméng keu lôn, ya Allah, neutamah, neutamah, ya Allah, bak raseuki, ya Allah, daripada Abu, ya Allah. Neubi, ya Allah, beuseuhat Abu, ya Allah, beu ibadah keu Droe, ya Allah." Hana teu'oh kheun pih. Nyang geubloe kaméng paléng geubloe. Péng nyang na geurumpok siuroe 10 ribèe. Nyang na geurumpok péng siuroe 15 ribèe. Cok kaméng lé kak na woe. Siteungoh peurjalanan woe kak na. Teungku. Siteungoh peurjalanan woe kak nyan, meurumpok deungon Kak Ni. Watèe dikala meurumpok ngon Kak Ni, geukheun lé Kak Ni, "Hai Kak Na! Hah, ka raya, ya, hana kamé-kamé, ya?" "Alah, hai Kak Na, hai. Keu nyoe kaméng meunoe lôn jak bak rumoh gurèe. Troh keudéh bak rumoh Abu meunoe, lôn jok reumpuen keu Abu, tahu-tahu jih, ku lôn ka geujok kaméng." Ingat lé Kak Ni. Kak Na reumpuen keu kaméng, kaméng geujok. Sang lôn keu kaméng, leumo wi. Ha, ingat lam até. Gèt geukheun lé Kak Ni, hana peue Kak Na woe ju. Singoh uroe, Kak Ni geujak u geulanggang. Troh keudéh geukalon Teungku bak ureueng-ureueng nyang agen-agen leumo. Geukalon. Neubi kaméng nyang raya saboh. Gèt. Yuem kaméng 3 juta. Cok kaméng nyan lé Kak Ni, jak bak rumoh Abu. Troh keudéh bak rumoh Abu, tok pintoe. "Assalamualaikum, Abu." Buka pintoe lé Abu. "Waalaikumsalam." "Eh, Kak Ni lagoe." "Nyoe, Abu." "Lôn Abu peutinggai keudroe na Abu. Laén ladôm nyoe na bi leumo." "Nyang keu nyan Abu peutinggai lôn keudroe na Abu. Lôn lôn jak u keudè Abu, kan lôn jak bak geulangkang. Lôn kalon na saboh kaméng cukup raya Abu. Tinggai lôn nak jok keu Abu. Maka lôn dong pat lôn jok kaméng keu Abu." "Gèt, teurimong gaséh that Kak Ni." "Gèt Abu, Kak Ni duek lé." "Gèt." Dudoe geuhôi teuk aneuk geuh nyang likot. "Ali!" "Wan Abu." "Keunoe gata jak siat." "Gèt Abu." Troh Ali keunan. "Peue Abu?" "Nyoe pat kaméng nyang geuba lé Kak Ni ka lôn ikat bak kaméng nyang kacok baroe nyang ka jok keupada Kak Ma." "Gèt Abu." Di Kak Ni nyan mata sabe-sabe jak pi leumo. Ateueh u leumo sabe-sabe. Peugah haba, peugah haba, "Kiban Abu lagèe nyoe, sehat, sehat Abu. Kiban Abu, keu keadaan lagèe nyoe Abu, kok gaul deungon Abu." Mata Kak Ni ateueh leumo sabe. Nyan leumo dong laju dulu. Peue nyang raya jih? Nyang beujeuet jih hék that droe dara jih. Sehingga teuingat lé Kak Ni, bah lagèe jih lé, teupot that kawoe teuk, takot hana leupah, hana leupah koh hana leumo. Tapi kawoe jih lé. Lakèe izin, "Abu, nyoe Abu lôn lakèe izin Abu, bèk teupot that Abu." "Gèt." "Oh, ya Kak Ni, oh, ya Kak Ni, bèk luwa Kak Ni, neupreh ya." Tinggai lé Kak Ni. Mati Kak Ni, oh, jadi mau, jadi mau. Dudoe geuh aneuk, "Rahmi." "Wan Abu." "Lôn jak keunoe siat." "Gèt Abu." "Peue na Abu?" "Ureueng pun nyang ubé lé Kak Ma baroe teuh." "Lam leuka Abu." Kak Ni geujak keunoe meunoe, geumé kaméng. Jaroe masoe. Buoe bèk soh jaroe. Gèt Abu. "Bagi mana Abu?" "Cok ureueng pun geumé lé Kak Ma baroe jok nyan." Beudôh teuk aneuk ramé Teungku, cok ureueng pun keupada Kak Ni. Tinggai lé Kak Ni, dek, kaméng kumé ureueng pun jok. Meupèk-pèk Kak Ni bak watèe nyan pun satu ureueng pun. Gara-gara hana ikhlas. Maka peue nyang tanyoe peubuet beu saboh lam seudeukah 10 geuba. Salah saboh, ureueng pun ibarat saboh, tapi deungon até geuh nyang ikhlas, tapi 10 geuba lé Allah Taala. Tan 10, yaitu kaméng. Tapi meunyoe até geuh hana ikhlas, mak, até geuh hana ikhlas, Abu, 10 kamoe seudeukah, tapi saboh nyang geubalah lé Allah Taala. Tan 10, kaméng ibarat 10, tapi ureueng pun ibarat saboh. Kaméng nyang geujok, tapi ureueng pun nyang geubalah. Gara-gara hana ikhlas. Mak, Abu, ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Maka até tajaga, mak, bèk sampai geutanyoe jeuet keurusak até. Maka Rasulullah na neupeugah lam saboh hadis, ha? "Idza fasada qulubin an sittati asya'a." Sesungguhnya kerusakan hati geutanyoe disebabkan oleh nam boh peukara. Nam boh peukara, mak, nyang jeuet até geutanyoe rusak. Nam boh peukara, Abu, nyang jeuet até geutanyoe rusak. Peue man nam boh nyan? makan ni. Inan bak Bang Man kacok je lakèe. Ajak aju bang lagi jak Bang Man. Hai, hai, hai. Hai. Oke, iya. Mungkin kamoe awak ni kan. Nyan bak abang nyan, hai. Nyan, hai. Ha, jak ju, bang. Oke, iya, apa? Kamu kau ada yang mana? Jak ju, jak ni lah. Jak dua ke. Jak ju, eh, ke. Awak tu? Inoe ada lé ureueng inoe. Bang, jak ju. Jauh, ha. Dia teman yang manyet tu. Mana kerah lé, jak ju. Awak tu? Ada anak ikhlas. Ha? Ada anak ikhlas. Nam boh peukara nyang jeuet keu sakét até. Nyang peurtama, neupeugah lé Rasulullah, nyang jeuet keu sakét até geutanyoe, nyang peurtama, sidroe manusia sering dipeubuet perbuatan dosa kepada Allah dengan harapan dapat bertobat. Sidroe ureueng dipeubuet maksiat sabe-sabe kepada Allah, harapan di manusia nyan tersebut, watèe di saat ka tuha, baru geuibadat kepada Allah. Nyan apabila na lam até lagèe nyan, maka droeneuh ka tergolong kepada saboh hadis nyang geupeugah lé Rasulullah, droeneuh termasuk kepada ureueng keunong peunyakét até. Maka, sedikit apapun dosa nyang geutanyoe peubuet, sebesar apapun nyang dosa nyang geutanyoe lakukan, beusegera geutanyoe tatobat kepada Allah. Insya Allah, Allah Taala akan menerima tobat geuta, tobat geuta. Mak, jameun mak nyoe masa Rasulullah na sidroe peumuda. Peumuda nyang tersebut pekerjaan jih yaitu peubuet perbuatan zina selama 99 uroe. Manyét nyang na dalam kubu. Peue tugaih peumuda nyan, mak? Asai nama dideungoe pengumuman-pengumuman di meuseujid, asai dideungoe pengumuman-pengumuman di meunasah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah sidroe aneuk dara nyang na di gampông, gampông laén nyoe, gampông Beuringin nyoe ka geuwoe bak Allah. Ibeudôh aneuk muda poh 3 malam, jak u kubu aneuk dara nyan. Tujuan untuk neubeuseutuboh ngon manyét nyang na lam kubu. Singoh dideungoe lam pengumuman lagèe nyan rupa meuninggai lom aneuk dara nyang na di gampông Beuringin nyoe. Poh 3 malam juga jak u kubu. Sehingga peukara nyang dilakukan lé aneuk muda, 99 droe aneuk dara nyang meuninggai nyang mantong na peurawan di gampông Beuringin nyoe. Poh 3 malam jak u kubu. Bak siuroe meuninggalah sidroe aneuk dara nyang taat kepada Allah. Meuninggalah sidroe aneuk dara nyang selalu mengerjakan perintah Allah. Woe bak Allah aneuk dara nyan tersebut. Rupa jih diteupeu lé aneuk muda nyan. Juga aneuk muda nyan poh 3 malam jak u kubu. Di saat watèe di kubu mak aneuk dara nyan tersebut, rupa jih manyét lam kubu tersebut. Peue dikheun lé manyét lam kubu? Oh, Bang Lah. Ai sampai até Bang Lah nyan dalam tuboh lôn. Lôn tuboh ka suci. Lôn hadapi mantong ngon manusia ngon tuboh nyang kuto malée. Apalagi lôn hadapi deungon tuboh ngon kuto ngon Allah Taala. Malée that lôn. Man manyét ngon lam kubu neuteujeut dong lom. Beureutéh pintoe aneuk muda nyan. Oh, ho droe. Udeb bak rumoh Rasulullah. Itotok pintoe Rasulullah. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Buka pintoe Rasulullah. "Peue na?" "Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Peue na?" "Neupeuampôn desya lôn, ya Rasulullah." Hai muda, pakon, pakon gata. Hai aneuk muda, pakon, pakon, pakon gata. "Ya Rasulullah, neupeuampôn desya lôn, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, neupeuampôn desya lôn, ya Rasulullah." Hai aneuk muda, pakon ka? "Ya Rasulullah, neupeuampôn desya lôn, ya Rasulullah." Pakon? "Ya Rasulullah, neupeuampôn desya lôn, ya Rasulullah. Hai aneuk muda, gata kadang aneuk muda grah pun. Maka hai aneuk muda, meunyoe gata grah, gata mau dalam ka jih. Karena lôn dua, dua ban jih dua. Maka mak, neutanyong lé Rasulullah oleh biji. Ai karena hana aneuk muda watèe nyan, nyang na aneuk muda watèe nyoe mantong ka jijak inoe. Hai nyoe mahai, teungku mantong muda malam nyoe, nyang na aneuk dara barô keubah saboh, teungku lam kawin mak. Nyoe mahai. Kon na promosi mak memang nyoe. Bukan lé, bukan kena lé. Nyang boleh na peugah aneuk muda mak. Aneuk muda ditanyong lé Rasulullah. Hai aneuk muda hai, peue dosa mak nyang gata peubuet? Ya Rasulullah, neupeuampon dosa lôn ya Rasulullah. Peue dosa nyang gata peubuet? Ya Rasulullah, neupeuampon dosa lôn ya Rasulullah. Peue dosa gata peubuet? Peue teubeusa langét mantong rayeuk dosa lôn. Teubeusa bumoe mantong rayeuk dosa lôn. Teubeusa langét, bumoe, arah mantong rayeuk dosa lôn ya Rasulullah. Peue dosa gata peubuet aneuk muda? Ya Rasulullah, dosa nyang lôn peubuet ya Rasulullah, lôn peubuet perbuatan zina ya Rasulullah seulama 99 droe. Asai nama na meuninggai aneuk dara lam donya nyoe nyang mantong na peurawan, lôn beudôh poh 3 malam lôn jak u kuburan jih. Sehingga bak siuroe ya Rasulullah dimusu manyét nyang na lam kubu. Maka dikala dimusu manyét lam kubu ya Rasulullah, lôn bak watèe nyan teumakot ya Rasulullah, lôn bak watèe nyan ya Rasulullah rasa-rasa geumeugeureuta ya Rasulullah badan lôn. Maka lôn yo that keupada siksa Allah, lôn tobat ya Rasulullah. Meunyoe nyan peukara hai aneuk muda nyang gata peubuet, teubi daripada rumoh lôn, neusé ya Rasulullah. Kiban peurasaan aneuk muda bak watèe nyan, ya tinggi lah. Oh, kala diusé lé Rasulullah, maka aneuk muda nyan blung lam padang mahsyar. Kubur lam padang mahsyar. Hoi blung. Bak saboh teumpat nyang cukup jauh deungon ramoh Rasulullah. Sehingga bak watèe nyan Allah Taala mengutuskan bak malaikat Jibril, "Ya Jibril!" "Peue na ya Allah?" "Gata treun keudeh bak Muhammad, gata jak tanyong." "Ulôn tanyong ya Allah." "Gata tanyong bak Muhammad, Muhammad ureueng teurimong amphon peue ureueng lakèe amphon?" "Jeuet ya Allah." Treun malaikat Jibril bak rumoh Rasulullah. Dikala treun malaikat Jibril bak rumoh Rasulullah, malaikat Jibril neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah." "Ada apa ya malaikat Jibril?" "Lôn treun keunoe ya Rasulullah, amanah daripada Allah." "Nyoe ya malaikat Jibril. Allah Taala geutanyong bak gata." "Peue Allah tanyong malaikat Jibril?" "Allah Taala geutanyong bak gata, gata ureueng lakèe amphon peue ureueng teurimong amphon?" "Ureueng lakèe amphon." "Meunyoe gata ureueng lakèe amphon, beudôh jak seutôt peumuda nyan." Jeuet, beudôh Rasulullah jak seutôt peumuda nyan. Rupa jih peumuda nyan beurada lam saboh teumpat. Teungoh disujud dilakèe amphon, beutôi-beutôi jitaubat keupada Allah. Han lé diulang perbuatan maksiat nyang pernah dia lakukan. Han diulang lé teungku peue mantong nyang dipeubuet nyang geumurka lé Allah. Maka troh Rasulullah keunan geukalon aneuk muda nyan teungoh disujud. Di saat aneuk muda nyan teungoh geusujud, geucukéh bak bahu lé Rasulullah. Rupa jih peumuda nyan ka geuwoe bak Allah. Padahai mak tacok keusimpulan daripada ceurita nyan. Meunyoe takalon seucara lahé, peumuda nyan memang jatah tamong lam neuraka Allah. Tapi gara-gara beutôi-beutôi jitaubat keupada Allah, han diulang lé peukara nyang jipeubuet, Allah Taala neupeuamphon peumuda nyan teuseubut. Maka mak, geutanyoe mak nyang pernah tapeubuet desya keupada Allah, geutanyoe mak nyang pernah tapeubuet salah keupada Allah, mari kheueh di geutanyoe mak tatobat keupada Allah. Insya Allah, Allah Taala akan geuteurimong tobat geutanyoe. Mak, abu, ureueng syik dan dua nyang berbahagia. Nyang keudua, nyang jeuet keu até geutanyoe rusak. Sidroe ureueng jitem minta ileumèe Allah, tapi ileumèe nyang teuseubut nyang ka jiteurimong han jitem amalkan. Maka, hai aneuk dara, hai aneuk muda, na dayah lam gampông, na balèe beuet lam gampông, nyoe bak malam nyoe Allah Taala ka geupeupreh rahmat lam gampông droeneuh. Nyoe malam nyoe Allah Taala ka geupiléh nyang keu saboh dayah nyang na lam gampông nyoe. Mari geutanyoe tatuntut ileumèe Allah, ileumèe nyang tatuntut bak teumpat nyoe tersebut. Mari geutanyoe taamalkan ileumèe nyang tersebut. Walaupun sedikit apapun ileumèe nyang tareumbok, beutateubiet amalkan. Mak, Abu, ureueng syik lôn nyang berbahagia. Karena apabila geutanyoe mak hana ileumèe, peue mantong nyang geutanyoe peubuet hana beutôi. Maka jih hai aneuk dara, hai aneuk dara, oh. Oh, Meulakö. Bèk sagai droeneuh tertipu dengan aneuk agam. Oh. Bang ma mandum, mana ada aneuk bu? Alah, ya. Assalamualaikum. Jawab lé, "Waalaikumsalam." Bang Nurdin. Peutana mandum peumurah dalam, peugah ba dia. Bèk mak ada mak anda. Alah, ka keusok geuh. Ha. Hai aneuk dara. Oi, deungoe beutôi. Meunyoe telepon lé aneuk agam deungon cara geutanyong. Hai agam. Oi. Bèk peugah bahasa deungon bahasa leumbut. Ada telepon lé, "Assalamualaikum." Jaweueb deungon bahasa seksi droen. "Salam." Dibanding jaweueb, "Assalamualaikum." Jaweueb dah, "Waalaikumsalam." Peutana, peugah ba dia. Jeuet. Lempar pertanyaan kepada ureueng agam. Peue pertanyaan? Hai bang, droeneuh neupeugah siap jadi imam dalam hidupku meunyoe bang. Nyoe dek, meunyoe siap jadi imam dalam hidupku. Itu keu 59 lego. Nyang langsung dagangan. Ka dek, assalamualaikum. Hai peugah haba. Itelepon lom, tanyong. Tikun na rukon-rukon seumayang jeuet nyoe. Jeuet. Nyan nunggu. Tanyong cara, bèk sampai teutipu. Karena ureueng agam buya limong boh ulèe. Ureueng inong makhluk halus. Alias jin. Ha, ureueng agam 9 boh akai jih. Ureueng inong saboh. Maka jih ureueng inong akai lagèe ureueng pu. Ngoh. Ureueng inong akai lagèe aneuk miet. Maka sigoe-goe hai lakoe, sigoe-goe droeneuh abu, sigoe droeneuh ma, mupake kadang abu ngon droeneuh, nyan abu bèk neupeureumeun, karena pakon, ureueng pu. Hai lôn ureueng pu na. Sama dengan apabila droeneuh peureumeun ureueng pungo, berarti droeneuh pu. Ya, droeneuh pu. Ya, droeneuh pu. Kama. Amphon lah. Amphon. Bèk teutipu. Ka, Abu ureueng syik lôn nyang berbahagia. Nyang keudua berarti nyang jeuet keurusakan até geutanyoe, ileumèe na han tateubiet amal, han tateubiet amalkan. Nyang keulhèe, nyang jeuet keurusakan até geutanyoe, Uma, oh, dah lagi. Po padum leubeh, Mak? Po dua. Dua, Mak. Dan po dua bawah. Po padum? Po padum, Mak? Po sa. Dua. Allah Taala, Mak, malam nyoe, Mak, geukirém dua droe malaikat Allah naik keuniréng na, Mak. Neujaweueb, Mak, beujujur, Mak. Po padum na piôh? Po sa. Po 12 bak woe lôn. Panitia na kalon na woe nyan. Mak, Abu Rusyid.